Achille? Achille? Achille! Achille, ma santo cielo, quante volte devo dirti? Non stare lì a pestare, a perdere tempo! È tutta la mattina che ti ho chiesto di mettere a posto la scena! Tra un quarto d'ora arrivano gli attori e ancora siamo con tutta la scena in disordine! Piantala di giocare col martello, con i campanacci e soprattutto piantala di parlare con la foto di Edoardo De Filippo, tanto quello non ti sente! Senti, io sto andando giù da Rigoletto, dal maestro di canto. Sono stato poco fa dal maestro di dizione. Torno tra un quarto d'ora a averti gli attori. Sono stato da quel Carmelo, come si chiama? Il raso rosso per il ratto rosa, il ratto rosa come il roso rosso. Ma insomma, vado da Rigoletto. Torno tra un quarto d'ora. Ciao! Salve, maestro. Ecco, il vecchio Achille, un vecchio attore, senza memoria, dicono. Già. Ma io il rispetto ce l'ho ancora. Sì. E davanti a te, chi ha speso una vita per il teatro, mi levo il cappello. Perché io rispetto ce l'ho ancora. Ma sono un attore senza memoria. Perciò non posso più fare teatro. M'han messo da una parte. Al mio paese i ragazzini giocano ancora un gioco vecchio di 170 anni. Si chiama Sabria. Il litigio, la disputa, su Girtu. Si svolge in questo modo. Per terra si segnano tanti cerchi, tanti, tanti, ma mai quanti sono i partecipanti al gioco, sempre qualcuno di meno. In un cerchio può entrare un solo concorrente. Al momento dell'inizio del gioco, tutti sono allineati fuori dai cerchi. Quando si dà il via, via! Tutti corrono come indemoniati, come desperidaos, perché chi arriva prima è dentro, chi arriva tardi è fuori, chi è dentro è padrone, chi è fuori è cane. Ciao. Coloro che sono dentro Si chiamano sos padronos, gli altri sos asciutos, is frigaulos. I cerchi rappresentano sas tancas, la terra, il podere, sa propriedadi. Unu gioco chi est storia di tanti anni fa, quando i piemontesi decisero di dividere i sardi in padroni e servi e crearono le chiudende, sas tancas. E la terra che prima era di tutti divenne di coloro che di corsa la conquistarono e la chiusero con, con dei muri, come dice la canzone. Tancas serradas a muru e fattas a s'afferra afferra, chi su chelu fit in terra aiant serradu cussu muru. Caro maestro, anch'io ho giocato a a sa briga, ma da ragazzino credevo fosse solo un gioco, non sapevo che fosse storia, che fosse vita. E così ora sono vecchio senza s'anca. Anche in questa occasione mi ero messo in corsa per avere una parte. Omaggio al grande Edoardo. Come chiudere meglio la mia modesta carriera? Vedi, tu ci hai insegnato che gli esami non finiscono mai. Permetti, permettimi di aggiungere il mio pensiero, unu pensamentu miu meda prus marigosu. Beati coloro che sono ammessi a dare gli esami. Lo chiamano concorrere, ma non si corre insieme, si corre l'uno contro l'altro. Ed io, stupido vecchio, mi ero preparato a dovere. Sì, a dovere, credimi. Ma ho scordato di correre. E sono arrivato tardi. E la parte che mi han dato è quella di servo di scena. Già. Ed ora eccomi qui a gironzolare in questo palcoscenico come un cane intorno a sa tanca dove sa che non può entrare. E dovrei ringraziarle, maestro. No, io, maestro, sono un attore. Soltanto un attore. E dunque ho deciso che li affronterò. Sì. O sarò un attore o non sarò niente. La vendetta ormai giunge istante. Achille? Da trent'anni l'aspetto. Achille? Sì, vivo sangue. Achille! Ma dove diavolo? Achille! Ma perché è tutto buio qui? Ma dove se n'è andato? Accidenti, maledizione! Chi c'è? C'è qualcuno? Giulio, sei tu? Sì. Giulio, vedi se riesci a trovare l'interruttore. Non si vede un accidente. Oddio. Eh? Ma Achille dov'è? E chi lo sa? Chissà. Chissà dov'è. Ho detto un quarto d'ora fa di mettere a posto la scena. Ed ecco qui. Guarda cosa è combinato. Solo dammi una mano, dai. Ecco, è tutto buttato a terra. Eh, e non ringrazia che gli ho tenuto questo posto di lavoro. Addirittura voleva recitare. Sì, ma figurati. Eh beh, è stato buon attore. Sì, durante le guerre puniche. Ai tempo svegliaio. Sono un po' carente di memoria. Carente di memoria. Beve. Fuma. Non ricorda più non solo le battute, ma nemmeno le cose che gli ho detto di fare. Accidenti. L'altro giorno ho incontrato la nipote, Sanetta, Ornella. Lauga. Aveva il papel di luce. E a sua volta a cavare da Vizzi a Suizi sulla bottega, lo Buonasera. Buonasera, buonasera. Buonanotte ci diciamo tra un po', ma dico l'orario non si rispetta? Scusa, ma di dove sei passato? Sta strada è bloccata. Per cui? Ma un incidente, credo. Abbiamo visto la polizia, l'ambulanza. Ma tu pure. Ah, va meglio nel bosco. Comunque siamo pronti. Siamo qua. I morti tra un pochettino li faccio io se non ci svegliamo. Io, Io il costume ti do lo so. 5 minuti di tempo per preparare. Io sono pronto, guarda. Dai, ragazzi, vi avverto, stasera facciamo una specie di prova generale. Se vi ricordate la parte bene, se non vi ricordate improvvisate. Se non sapete improvvisare girate la trallallera. Anzi, col trallala lì, col trallala là. Va bene? Allora, dunque, perché ci sono queste luci qui? Peppe, ci sei? Se ci sei, batti un colpo. Ok. Senti, dammi un colpetto con le luci, fammi vedere un po' che luci abbiamo. Ok. Va bene, senti, allora, quando batto le mani mi fai un buio totale, poi mi dai una luce diffusa con qualche effetto arancione, una specie di sole campidanese, una cosa che crei un po' di ambiente, sai, con queste scene così improvvisate. Ragazzi, siamo pronti? Dai, Giulio, Lino, Rosalba! Ehi. Forza, abbiamo già un quarto d'ora di ritardo. Fideli, sei pronto? Gesuina, a posto? Allora, Peppe, per cortesia, comincia a fargli il buio, voglio vedere che effetto che fa. Uno, due, tre, quattro, attori a posto. Pronte? Fideli Marcos. Pronta è mia acqua. Acqua fresca. Non ci la faccio più. Arzidi, fideli, e Deus chi mi lo mandala, e sti noi non mi salvai. Ah, so che non parlo. È st'acqua. Acqua fresca. Sì, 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 vengala, vengala qui, su. E cosa in noi s'acqua? È bella fresca, ghiacciata. Ah, signora Gesù, mi fa mela piacere, su da me. Ah, mela, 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 che è da bene. Su che si va senti te, non fa da tu cre. Mai mi ha messa vetata sa vita de mustetio. Ah. Oh, oh, Dio si giuva, signor Gesù. E gei seu orixedda girendi a destra e a manca po podi agatai custu logu. Mancu sa Rina de Grazia Deledda iat podi scriri totu su chi apu passau deu po ndi lompi fintzas a innoi. Casti cumenti mi seu arridùsiu. Ma chini at essi potziu mai pentzai ca depemu trumentai in custa manera de sa statzioni a Mandas a innoi? Ma chi dd'emu scipiu puru dd'am'essi fatu acetotu. Non podemu lassai perdi s'ocasioni de saludai po s'ùrtima borta s'amigu miu de picinia, amigu e compai de gioventudi e de s'edadi prus manna puru. Ddu bidi ingunis. Nadau che pasu. Poberu che tristu. E comenti stai? Boh, no sciu nudda, no ndi cumprendu nudda. Su dottori in Casteddu s'iat cunsillau de ndi ddu portai a innoi po su cambiamentu 'e s'aria, ca fiat s'unica manera de ddu salvai de morti sigura, ca in Casteddu de siguru iat essi mortu. Deu, prima de mi ditzidiri a pigai s'impegnu de ndi acumpangiai a innoi, mi seu informada beni E dd'apu domandau a su dotori, Crei fustei chi siat cosa chi andat a is longas? Oh, caru signor Fideli, tengu familia deu puru, tengu maridu e tres fillus e funt giai binti dis chi non nd'apu scipiu prus nudda. Seu innoi cordiendimì Senza serrai ogu ne die ne notti seu torrada unu tzòpulu. E cumenti femu nendiddi su dotori s'at cunsillau de ndi ddu portai a innoi e s'at assigurau ca cun su cambiamentu 'e s'aria fradi miu iat essi reagiu immediatamenti. A cust'ora depiat essiri o sanau o crepau. Ma non donat signali de nisciuna spera, no? Is primus dis gei pariat aici, femu spantada de cumenti fiat ponendisì in bonu. Papada cun apititu, arriiat, fiat allutixeddu po dogna cosa chi sutzediat ananti de issu. Fiat totu Ita candu beniat sa mulleri de su messaju, unu bixinu chi teneus acanta, una femina beni in prupas, fiat totu allullurau. Una dì est arrennescia a dd'aferrai a is gunneddas e si dd'at setzia ancora. Ei, non parit berus. Cun d'una fortza chi non fait a crei, pariat chi portessit is dimonius. Po si ndi dda tirai funt depius intervenni su maridu e su connau de cudda mischinedda. E de sa dì nci apu perdiu puru cuss'agiudu chi mi donànt, chi tanti mi fiat abisongiu, ca non nci funt benius prus. Ma e a pustis? Acabau, s'est totu allochiau. Unu pagu nc'est e unu pagu no nc'est. E de cuindixi dis est aici. Ma deu mi pentzu, cumenti podit unu cristianu aguantai aici meda? No papat de una pariga 'e dis, no biri, no arreconnoscit a nisciunus. Mancu sa boxi mia arreconnoscit prus. Ah. Pòburu gopai. Ma da pagu tempus dd'aturat. A mei puru pariat aici, ma non nc'est de si fai contu. Ascurti, signora Cecilia, si no dd'at tenzi chi acua po mi caentai a faci. Pagu pagu nedi ca comenti portu su fogu asuba oi. A nai sa beridadi chi epu bufai unu stiddiu gei si ddu scrupu. Ma po si sciacuai. Dd'arresparmiaus. Ita chi ddu sciat su traballu chi tocat a fai po andai a Funtana 'e Monti. E poi non nci tengu mancu a nisciunus chi andit a bidda a ndi portai. Deu non mi potzu movi. Ci bessint a su mancu su messaju o sa mulleri. Beh, no potzu nai calincun'atru. Nisciunus. E tenint arrexoni. Po curpa sua. Is primus dis chi seus lompius a innoi ci beniat puru calincunu chi si connoscit a s'avisitai. Sa maista, su potecariu. Issu ci at fatu fuiri a totus. A chini ci dd'at ghetau su coscinu, a chini su bastoni. A sa maista ci dd'at ghetada sa cìcara de su cafelati a pitzus. E sa giustìtzia. Però lei non at meda, signora Gesuina, custu dietro, un attimo mi sciundi is ogus, pagu cosa a totu. Ma. Ma si. Unu stìddiu po si infundi pagu pagu sa faci, ti si ddu potzu donai. Ah, dd'arringratziu meda. Bengat, bengat. Ah, gratzias. Signora Gesuina, ascurtit, si ch'at bolli nai ca nci seu deu, sa gopai Callistu, ca dd'emu a bolli chistionai, no nau meda, a su mancu a ddu saludai, a mi fai arriconnosci, acostendiddi de acanta mancai. Eh, tocat a donai atentzioni, tocat a fai a pagu a pagu. No ddi potzu nai totu a una borta, là chi est lompiu gopai tuu. Una novidadi cumenti ai custa ddu podit cancarai aundi est setziu. Est tropu nervosu, arrevesciu. No chi ddi calit guta, cussu no, ma si nci intostat de su nervosu e a pustis tocat a mei a ddu cumbati. Tocat a ddu pigai totu a scanceriu. Immoi ci pentzu deu, vostei abarrit a una parti, non si fatzat biri. No, mancai no. Callistu? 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 Cumenti t'intendis? Ddu scis chini apu pentzau de fai benni a t'agatai de Casteddu? Cussu amigu tuu chi femis amigus de pipieddus, cussu mannu e grussu chi femis gopais. T'arregordas? A Fideli Mangrus. No ddu bollu biri. No. Ma chi si stimais cumenti dus fradis. E però no ddu 'ollu biri, no ddu lessat intrai. Una zietta Battistina, una zietta Battistina. Ddu sciemu deu, immoi mi torrat cun zietta Battistina. Oh. Una zia Battistina. Ita est su chi 'olis? E ce funt cuatru dis chi est circhendi mia zietta Battistina. E poita no dda fadeis? Andat a campusantu e dda fatzu arresuscitai. Oh, scialada, morta chi est? Est morta giai dus mesis. Est morta di arrepenti candu at iscipiu ca issu fiat morendi. Ma ma issu non ndi scit nudda, no? No m'est partu cosa bona su si ddu fai sciri. Eh, ma. Zia Battistina! Oh, sciau, sciau. Poita no ti fai biri? Emu pentzau puru de fai deu a zia Battistina, ma deu no seu bona po custas cosas. E in prus zietta Battistina, atru chi zietta fiat, una strantaxada 'e femina! Battistona fiat. Zia Battistina! Ma intantis custu poberu si crepat de su disprexeri. Ascurti, poita no ci seu deu? Sissi. E ita nau? Ma bai e circamiddu it'est su chi passat in su cioreddu de un'omini in custu stadu. E ita nau? At nau ca no ddu bolit biri. Ah, no. Zia Battistina. Eh beh, certu, tocat a ddu cumpadessi, a Madonna. Zia Battistina, aundi ses? Poita no m'arrespundis? E immoi fatzu su miraculu de zia Battistina. Ma mi fustei ita depu fai. Ti dispraxit, sciada. Ma poita non mi benit subitu a conca? E ita est sa pentzada, signora Gesuina? Eh beh, si cumprendit. E immoi ita est s'arrisu però, signora Gesuina? Po agiudai a mei ca seu una pobera femina sola e po amori de s'amigu suu chi est a peis in sa fossa e si ndi depit andai a coru lebiu e no crependisì de su feli e de su disprexeri. Eh, si si, signora Gesuina, ma ite m'at a depi fai? Depi fai a zia Batistina. Eh, no, si! Si si! Ma est sigura ca issu no est in gradu, nareus, de arriconnosci cun chini est chistionendi? Chi ddi nau ca mancu ci intendit beni? E deu emu a podi passai, no, zia Battistina? Casti, is misuras sunt suas, sceti ci at a bolli unu muncadori de femina, una gunnedda, una cositedda. Signora Gesuina, de sa misura mia nd'amu a bolli biri Oh, ci ca tengu de totu deu innoi aintru, nc'est arroba de sa bonanima de mamai, fiant sorris cun zia Battistina, Is proprius misuras. Nosus eus tirau prus a babbu. Custu ita nau? E nudda, e nudda. C'è totu, c'è totu, si. Tochi da guardi. Mancai no, però. Immoi ca m'arregordu nci 'olit un'atra cosa. Ah, signora Gesuina, no chi biri a giudiceddu poita ca deu no est chi sia tanti abituau, eh. Aguardi custu. E custu ita est? Su bastoni, zia Batistina fiat zopa. Ah, no, no ddu sciemu, no ddu sciemu. Io su bastoni puru. Eh, signora Gesuina, però deu sa boxi de femina no dda sciu fai. Oh, ma cali boxi de femina? Zia Batistina teniat una boxi 'e omini, no s'arregordat? Prus de un'omini etotu! Autoritaria, forti e in prus dònnia tanti nci ddi bessiat puru calincunu fueddu malu, est beru? Oh, ma ddu scit ca dd'assimbillat diaderus? Ddi nau chi cun d'unu pagu pagu de arrossettu. Eh no, arrossettu no, po praxeri, tenga passientzia. Andat benissimu diaici puru. Intzandus cumentzaus? Cumentzeus. Deu seu prontu o pronta, fatza fustei. Ita prexeri de dda biri innoi, zietta Battistina! Bengada, bengada, Callistu non fait atru che dda nomenai! Oh, si, si, e deu po issa, po issu, po issu so benia! Callistu, là nc'est zietta Battistina! Zietta Battistina, zietta Battistina, zietta Battistina. Amore! Zietta Così no, commenti di vita da vengono senza signoria fatto dei Callisto, zitta Battistina. Eh no, innanti sì, por un brassai, e gusto l'amore mio stimao. A tu l'aspettiamo prima del morri. Oh, no, no, all'isteggio mio, qui non tepis chistionai di aici, qui non tepis morri. Non te può morri? No, no, e poi te esta depi morri? Mi pare che mi intendo male. Oh, ma che tu portas a te un son tendia mali, e te sei morta? Ma c'è zia Battistina. Morta è zia Battistina. Magali morta, mi è prospia de me. E niente, fu stai vai a vedere. Ma il su visioneri. Non si spinge. Non si confonde con le scene. I muy preciosi che venia zia Battistina. Eia, poita, poita da stimo e e saur mi oliveri. Veduta. E su bastoni. Su bastoni, sì sì, tu bisi, e su bastoni, zia Battistina, tu fatto sempre con me, e commenti ne ammessi vozialon per noi senza de gusto. E tanti, devi stessi donautusu dai corpo del bastone, caso vi se fare di mia Alice, una regola, sì. Commenti no, tanti ci visto la vecchia bella. Sono burrico, e un compagno mi ha posto sempre. Con caro Forello, con caro Forello. No, zietta. Ehi, tocca di arrescottusi, tocca da zia, tocca di arrescottusi. Sa poesia. Sa poesia, sa poesia. Pure che mi ha straposto con me. Sa poesia, sì, si può credere, sa poesia. Italiano, poi, sa poesia. Zitta, Battistina, povere ceri. I voi zia di Narane, sa poesia, sì, sa poesia. E Callisto il nipotino, preferito dalla zia. Quando ha fatto il compitino, può giocare in allegria. Che piacere fa sentirlo. Che piacere fa sentirlo. Scampirrare nella via. Con gli amici birichino. Sempre famo nelle via. Al mattino presto presto. Me lo lavo e me lo presto. Poi lo porto dritto a scuola. Poi lo porto dritto a scuola. Con il nasino che gli cola. Con il nasino che gli cola. All'uscita in fretta in fretta. All'uscita in fretta in fretta. Fa vedere la pagellina. Fa vedere la pagellina. Pagellina. Perché sa che l'ho bacchetta. La zietta Battistina. Il nipote mio Callisto. Di zietta è la bandiera. Gli preparo il fritto misto. E di lui son sempre fiera. E di lui son sempre fiera. Cantami, E voi? E voi, zia di Dagante! Attento! Di Dagante! E Callisto il nipotino preferito. Ma bolli una bella tazza di acqua frisca! Ah, ieri Sì, sì! Donasi da s'acqua, zietta. Eh, ce si da do. Donasi che vedete a me. Oh, sì, sì, all'estero papà cerca non ci dà pazzurroso, figlia mia. Ma finiti. La bandiera, la bandiera. All'estero. Beh, il voi zia si fianco che non può salvare. E la posso fare. Grazie a Zionero stessa visita, zietta Battistino. Grazie a Zionero, scommetti la papà da ricompensa. Ascolti, non mi fate la sera, che non ci ne faccio. Ecco se nonno dalla cabana. Ah, grazie. Dio ti dà la E di zietta la bandiera. Oh, sì, sì, amore mio! La bandiera sei tua, zia! Zietta, sì, zietta! Tocca la sa d'andare in moita e fadiata, zietta. Quando le nai ne usa bisogno di essa ne vorrei zerriai. Essa non è gusti bene dai noi. Vero, zietta Battistino? Si comprende, sì, sì. E gli preparo un fritto misto. Oh, il fritto misto, che torno di volte! Il fritto misto! Con gli amici birichino sempre fa monelleria. Ai, ma cosa sei francese? E cosa frangi sa poesia? E mio zio Battistino non si è pregiato. Con gli amici birichino sempre fa monelleria. E ta mia stavollinai? Gli amici. Ora sai amici. Amici. Ma A Fideli mancoso, tu vuoi? No, no. E poi danno non vuoi. All'uscita in fretta in fretta, fa vedere la pagellina. Vai, vai, sciolloria. Che piacere fa sentirlo scampirrare nella via. Torra con sa tristura. Con gli amici birichino sempre fa monelleria. Ma chi è chi Cosa amico tu te vidi? A battone. Bolla battore, bolla battore, bolla battore, bolla battore, bolla battore, bolla battore. Ti dispersaici! Bolla battore! Da già telefono! Bolla battore! Ma sapete, di un momento Bolla battore! Quando un pago di una venta sa, i soldi per i danno! Bolla battore, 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 bolla battore. No, mi sa un amico che ha connotto un guerra. Così noia da. Beh, un tempo, ma come solo? Quando non dirà più presto, che ci sei te, eh? Dopo già non ti ho manca sintesi. Bolla battore. Questa è questa è bella di brava. Bolla battore. Bolla battore. Bolla battore. E poi resta, perché sarà riuscito a mettere in alto. Ah, ma rolla devi usare nesci. Dosi no, questo povero frate si direbbe adesso di spesce. Bolla battore. Bolla battore. Eh sì. Chi è questo amico? Battore. Bolla battore. E ha arrivato a battore, grazie a Dio si dà proprio prima. Ma te non è da fare. Esti, un cabesusesu, unu pastore, Battore spezziga de Bitti. De Bitti? Si, si. Eh, sa giustizia gei no est nudda, su cabasusesu. Su bittesu est tostadu de fueddai. Bolla Battore, bolla Battore. Mi dda robu, mi dda robu. Toccat a intrai. Battore, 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 spezziga, battore, sos amicos, battore. Sa voce andava Però su vestuario no est custu. Io non potevo una cosa. Venga, venga, Ma aspetta, mi tocca da fare, oh amico, chi non mi manco de persona. Te tu vai su bastone. Con la battore, con la battore. No, Davide, della roba in questa cascia sala, più che bella. Ah, si credi, Dio non ci voglio nulla. Menti vidi bene, sempre in occasione chissà cosa servi. Della ragione, della ragione. A me mi va come che su ridazze così. No? No, beh, fammi vedere. Anche adesso sa che ruppe, sa che ruppe. Battore. E c'entra sa che ruba? Proprio pensate che andiamo un po' di mondo, ma che dentro sapete? E ci si prende. Non riva più, anda bene, ci vuole. Anda bene, anda bene, anda bene. Battore spezziga! Non mi dimentichi mai, sono San Miccoso e compagno di Sarma! Battore! Non che! Callisto! Callisto! Battore ti deve passare una della porta! Io, si può dire! Callisto! Gesuina! Gesuina! Quante cose può fare con a Battore? Questa volta se non c'è nulla. Sì, c'è. Vino. Vino. Gesuina, va bene! Battore. Una cosa! E non che sono! E sa forza! Adesso metta così, adesso malattia tua! Sono detto in Cagliari, che il cane! E nel Cagliari hanno che mi hanno mandato! E appurato! E carti barera, la pazza che ho morto! E come ti sta, Calisto? Un motto che più mi sa ciampare. Oh, Carolo! Tu eri un tempo se ne andare in gara! Allora, se sono morto di manco sulla trincea! Ti narrego! E tu lo lamenta! E ti narramo sempre! Battore, battore! E sta bene! Battorina! Oh, battore! Battore, battore! Battorina! E allora, bene, ma, ecco ti la canto! E come la cantiamo su una battorina! Però ti canto cantare, la canzone nostra ti sulle zibetto. Alla bene! Eia! Avanti, brigata Sassari! Avanti! Ra, po, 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 pa, po, ti, a, u, a, so, no, u, a, to, po, po, pa, tu, ra, to, po, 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 po. Oeraju, como mi lamento, Calisto, ch'apo lasciadu totu sas erveghes a solas in sa campagna, e e chi 'enit su bandidu mi che las furat. Istami bene, Callisto, eh, istami bene. Oh, Batto, ma chi noras? Oh, sicuru chi mi torro. No, no, Callisto, tue non ti lasses aidare dae sa tristura, cumpresu l'as? Arribis a sa nora! E che no, poi dai custu ti ot baset appena, sa cumpresu? Va bene, no, mi diatu, non ci dda fatzu prus, mi paret ca sa parti mia immoi dd'apu fata, ok? Ah? Gio! Est arribbau Gio! No, Gesù Cristu, custu Gesù! Est arribbau Gio! Immoi ddu fatzu intrai. Gio! Tenga pazienza. Tenga pazienza. Est unu nieddu. Ma deu seu unu nieddu, mi Fiat connotu in Casteddu candu ci fiat is americanus. Tochi. Non trai de suina! Eccu dai noi giù! Est arribbau Gio! Ah, Callisto! mio. Oh, yeah, l'ho visto! Mio, mio amico, my brother! How are you, please? Do you wanna do my remember? Sì. Non ti comprendo, mi Ascolta, frati mio, riusciti che già comprendi di su sardo pure? Oh, yeah. Non ti sforzi sì che sei di su greso. No, Deo, e sti tre anni su un castello. Chi va a Santa Marina da ciappa di ciò che non è fuori dell'insalata. Oh, yeah. Sono figlio del John. E io guardo il re a Bibi, questo momento bello. Oh, yeah. John, Oh, yeah, giugiale mia spensionata! Yeah. sembra Ronieri. Ah, Ballare! ma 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 Andavo a su circolo, ci va a Castel del Susu, ci va un'orchestrina, noi sono in su boogie boogie, Ah. capuzza pure, e bene qui l'orchestra dei Gemmille. Oh, yeah! Boogie, boogie! Fiesta su meglio su balle su boogie boogie. Boogie, boogie, boogie! Boogie dici dai no, invece. Che su? Eh? Su disco dei boogie. Dici. Bonito. Dai, Gio, Ah, balle su boogie boogie. Ah, boogie, boogie! Ah, ma, ma dai, ma dai! Balla, balla con Gesù, dove? Muccia, torcia, sfida! Gesù, balla con Gio. Dai! Boogie! Dai! Dai, Gio! Ammo dici, Gio! Dai! Dai, Gio! Eh, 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 eh! Boogie! Eh, eh, eh! Bravo, Boogie! Boogie, boogie! Dai, Gio! Ah, ah! Gio! Boogie, boogie! Scappirare della vita, scappirare della vita. Boogie, boogie! Eh, eh, eh. John! Gesù! John, sta sentendo? Ascolta. Ascolta, frate mio. Ah. Non c'è come ti motivato questo niente, so? Quando si scatena, non si frega per nessuno. In sa bocca che tenia da questa piccola porta. E devi essere già a cucura il monte. Ma sapete che onore! Gustavo ci la buffa. Ah, scusa. Si dove non vuoi? Ti do per voi. Questa soddisfazione. Dentro chi sto a questo fuoco mio. Poi mi vuole. Poi a riconosci posso chi. Posso chi sei un Deus. Eh sì, ci siamo. Eh sì. L'ompio è snottato. No. No, se non c'è una legna, pazienza. Devo non ci la faccio più. C'è su coro, ma non c'è sta forza. Non l'ompio sono taglio, non posso morire. Non posso morire. Non posso morire. Non posso morire. Non posso Pensa a morire. me, quest'altro cresce. Da comprendo. Eni sono tale, tu non moriri. Ai, Non posso morire. to, no. Posso morire. Morire. Sì. Ah, tu lo sei capo passato. E ti danno sono dai. Don Emanuele Castangia. Seu deu. Aspetti però, eh. Issu no est bistiu diaici. Certu ca no bestit diaici, deu mai sciu. Unu notariu no bestit cumenti a mei, siguramenti. Toh, pongasi custa. Custa, eh. Si, si. Apu sempri sonnau de tenni una cosa aici. Aici, a custa manera. Is ochialis. Is ochialis. Aici seu notariu. Eccu, immoi seu notariu. Arregordisindi però Ca cuddu chistionat totu a carighedda. Totu gni-gni-gni. Bene, apu cumpresu. Cumentzaus. Cumentzaus. Seu prontu. Chini c'est? Don Emanueli? In prupas e ossus. Ai Giuseppe. Eccu su a innoi su notariu Giuserbini. Grazie di essiri beniu. Po caridadi, doveri. Cumenti bidi, deu seu in puntu de morri. Oh, in puntu de morri, beh, Deus est meri de fai su chi bolit. I est propriu su chi est fendi. Custu ddu scit fustei de mei. Fusteti depit sciri ca deu seu unu poberu peccadori. Is peccaus no ddus depit nai a mei ma a su cunfessori. Dd'apu giai fatu, ma no bastat. Fusteti depit donai custas litras in is manus de sa mulleri de Fideli Mancosu. De Fideli Mancosu? De Fideli Mancosu. Po tant'annus deu seu stetiu s'amistadi de issa. Naretti! Bruttu porcu! Fiat s'amanti de sa mulleri de cuddu. Fusteti est pubblicu ufficiali i ananti de fusteti dichiaru depu cambiai su testamentu. Ita chi depit cambiai? Onestamente, Naretti, immoi est su. Lassu su primu fillu de Fideli Mancosu e filla a mei, i a issu lassu totu. Ita chi ses abrichia? Su fillu de Fideli Mancosu? E filla a mei, e filla a mei, e filla a mei. Disgratziau! E deu po cosa mi seu sacrificada! No est possibili! Po lassai totu a su fillu de cussu corrudu! A sa soli non ci pentzas! Ma deu cussu s'abogau! Cussu s'abogau! Disgratziau! Ah! Sì, pronto? Eh beh, certo che siamo qui. Achille. Beh, no, pensavamo... Sì, i ragazzi hanno visto, ma pensavano fosse un incidente stradale, un infarto. Achille. Eh beh, certo, è un grande vuoto per la scena, per il teatro. Sì, stava lavorando con noi, doveva apparire nel prossimo spettacolo. Certo. Certamente, interrompiamo subito e veniamo in clinica. D'accordo? Eh? Maledizione, questa non ci voleva. Achille ha avuto un infarto, è morto, è nella clinica qua vicino. Beh, raccogliete le vostre cose, mettiamo, beh, mettiamo un po' a posto la scena. Accidenti. Salute, maestro. Custos sunt is sonos chi m'ant acumpangiau passu passu in s'andai de sa vida e fintzas a custu tretu, acanta de sa tanca tua, una tanca po mi pasiai in su mundu de su prus. No, no nc'est bisòngiu de curri po dda conchistai, bastat andai passu passu. Grazie, maistu, po m'essi aspetau. E immoi ca seu facci a pari, s'unu acanta 'e s'atru, permitimi de ti domandai de fai s'urtimu tretu impari. Tui mancai cumente Domenico Soliano o cumente Pulcinella e deu cumente Tziu Bachis, su personàgiu prus caru a sa memòria mia de atori. In domu de su messaiu su fogu depit abarrai sempri allutu. Domu chene fogu, domu chene vida e candu si ndi studat est signali mau. Tziu Bachis, il fuoco è già spento. Po mimmi puru est arribada s'ora. Sì, lei non fa più parte di questo mondo. No, no, est giustu, est giustu. Cumenti Deus mi dd'axat s'anima, sa vida, immoi torrat a manus suas. Est giustu. Ma permittat, permittat chi andu a avvisai calincunu de domu. Chi, ziu Bachis, sua moglie è già morta da tempo, suo figlio è ben lontano. Sissi, atesu, atesu meda, in Germania. Isabella si ndi fiat disperada candu si nci fiat andai, ma issu non dd'iat bòfiu intendi. Sa terra po torra a su traballu chi ci 'olit, no bastat po campai. No teniat arrexoni, Sciadadeddu. E aici si ndi andau a circai fortuna in terra allena. Cand'at a torrai, chi si dd'at a nai, Mamma tua est morta e babbu tuu? È da tanto che non lo vede. De candu si nc'est andau, chi Deus dd'assistat. Bravu picioccu, malassortau, sciadadeddu, ma unu bravu fillu si ddu meritat, unu bravu fillu. Bravo proprio non direi, non le ha mai scritto. Chi si dd'at nau? Sissi chi giai at iscritu, ai, at iscritu una litra longa longa, caro babbo, est ca non dd'eus ancora arricida. Zio Bachis, come fa a sapere che le ha scritto se non l'ha ancora ricevuta? Vergogna, ziu Bachis, dire ancora bugie. E si sparigau. Ma permittat, settant'anni e non dd'apu mancu preguntau de 'olli cumbidai. Permittat. Ziu Bachis, il tempo è scaduto. Che ci abarru pagu, ddu tengiu giai prontu. Dobbiamo andare. Ma senza ddu cumbidai, e candu mai su sadru non lassat mai andai su strangiu senza su cumbidu. Ma ci abarru pagu, su caffè fatu, sa cicaredda dda tengiu innoi, eccu su. E bidi, dda tenia allogada ca timia non s'essit segada, s'urtima de doxi chi dd'iat arregalau a Pisabella, candu seu solu e intristiu mi castiu aintru e insaras torru a biri totu su tempus passau cun Pisabella. Ma su prus chi mi praxit est sa dì chi dd'apu bia acanta acanta po sa prima 'orta. Si si, moi si ddu contu, ma nci fatzu drobessi. Fut unu mericeddu de istadi e deu fui torrendu de de traballai de su satu candu bidi atesu a Pisabella lompendu cun sa màriga a s'anca bitendi acua. Appena dd'apu bia mi seu postu in avolotu, no scidia prus ita fai, portà su coru pariat chi mi nci 'olessit satai, levit. E apu nau, bella moddi frimu e ddi fatzu sa domanda. Fui pentzendu totu custas cosas candu mi dda bia falada ananti. Issa, acanta a mimi, levit, cun is ogus mannus mannus, mi castiat e deu apu castiau a issa. Si seus castiaus a pari e insaras deu apu pigau su coraggiu chi tenia e dd'apu nau, adiosu. Dda podia cumprumiti. A is tempus nostus. Scidi, funt aterus tempus. Po si cumprendi a pari bastat una castiada, unu fueddu e unu frori. Ma lasseus stai custas strollichèntzias, immoi deu su cafè a sa signorina si dd'etu innoi poita ca est stràngiu de profetu. Nci pagu pagu, andu e torru.